Mu ricordu quannu di nichi e nichi facevami i sepolcri di Pasqua. Na autri banni dâ Sicilia si chiamavanu lavurieddi. Si pigghiava un piattinu, nnô funnu si ci metteva a bambacia, comu si dici nni nuatri in Palermu, a mattula, e di supra si ci metteva a semenza di granu, linticchi, ca poi liggennu m'addunavu chi i cchiù belli di tutti eranu chiddi fatti cu granu, linticchi e ciciri tutti nsiemmula, picchì lu granu niscevanu chisti piriculli sicchi e luonghi, ma li linticchi e ciciri niscevanu belli arricciati e facevanu gira e firria nfra d'iddi. Si ci metteva un pocu d'acqua e poi si saibavanu ô scuru senza luci, comu fa a semenza sutta terra ca senza luci torna alla vita. Simbulu dâ Pasqua. E ci vuleva assai tempu, iu ogni tantu vuleva puru u zipettu e me matri mi diceva: "Si dopu 'un nesci cchiù nenti." E a meravigghia nni nostri facci quannu finalmenti niscevanu. Poi tutti sti sepolcri si pigghiavanu e si puttavanu a chiesa e si mettevanu nna n'altari bellu addubbatu, e i cchiù devoti di tutti si facevanu u giru di chiesi, ma solu in nummaru dispari, tri, cincu o setti chiesi, tri pâ Trinità, cincu pi piaghi di Cristu e setti pi i dulura dâ Maronna, picchì nni nuatri tuttu è simbologia.